Crying. Et donc il y a cette femme, tout le monde aime le script, je comprends pas, et elle pleure, mais pourquoi est-ce que tu pleures? You should be crying now when we don't have the money. Mais tu devrais pleurer quand on n'a pas les sous. Anyway, but I'm doing a film about. Anyway, what are you asking? What I'm trying to do? I'm trying to do a film about Pasolini. I'm doing a film about that, and I'm trying to. Well, it took me 61 years to learn like 25 words of Italian. Ça m'a pris 16 ans d'apprendre 25 mots en italien. I literally enrolled in like second grade in Italy. So I'm sitting with a bunch of 7-year-olds. J'étais au collège, en école primaire en Italie. You have to live there for 4 years just to, go. So now I'm here. I don't even know hello, goodbye, left or right. Et maintenant, j'y ai vécu 4 ans et je sais même pas dire bonjour, au revoir. It's so like, and try to speak Italian in this town. Like they really get pissed off. Like they get pissed off enough when you speak English. Et si tu t'essayes de parler italien ou même anglais, ils se fâchent vraiment beaucoup. But that's my thing. When I want to piss somebody off in this town, I just start talking English like we're in New York. Like, hey, motherfucker, what's up, man? I'm lost. I need to know where someone, Voilà, where the fuck is the Eiffel Tower? And who built the Arc de Triomphe where you don't know north from south, east from west? Voilà, donc quand j'essaie d'énerver les gens, je parle en anglais, motherfucker. I never seen a landmark where when you look at it, you don't know which side you're on of it. Like, it's like, am I over here? No, am I over there? Am I supposed to walk towards? Am I supposed to go on that side of it, or am I on the side I'm supposed to be on? Like, who built that fucking thing? Je sais pas dans quel sens aller, quand je suis à l'Arc de Triomphe, c'est ça? Qui a construit ce putain de truc? Est-ce que je suis dans le bon côté ou est-ce que je vais de l'autre côté? Je sais pas. Anyway, but this is the only town Keith Richards told me he pulled a gun on a cab driver. Mais c'est la seule ville dans laquelle Keith Richards a dit qu'il avait sorti son flingue sur un chauffeur de taxi. And he said he wasn't even driving. He said he couldn't take it anymore. The cab driver was giving some person some shit about something. Like. Mais le chauffeur faisait n'importe quoi et Keith Richards n'en pouvait plus. He said the cab driver. He said, I've been around. I never want to do this anywhere but in Paris. The cab driver was just fucking. The cab driver's yelling at the passenger. That's unheard of, man. I don't care where you go. Le chauffeur lui hurlait dessus et ça allait pas du tout. And Keith almost shot him. Et donc Keith l'a presque tué. One more question. I'm putting everybody to sleep here, including myself. Two questions. Quel directeur d'acteur êtes-vous par rapport à vos... Donc ça pourra être aussi après Shanyn qui répond comment vous dirigez. Et aussi, est-ce que vous voyez le réalisateur de Bad Lieutenant ou de L'Ange de la mort ou de la vengeance et aujourd'hui, est-ce que vous seriez prêt à retravailler avec Hervé Kettel ou voilà, mais quel directeur d'acteur comment dirigez-vous vos acteurs? So how do you work with actors? You wait to work with actors, and for example on this movie, and when you like to work with Harvey Keitel, what is your way to work with the actors? I would love to work with Harvey Keitel. Do you know him? You look like Harvey Keitel. J'adorerais travailler avec Harvey Keitel. D'ailleurs, est-ce que tu le connais? Tu ressembles vraiment à Harvey Keitel. That's how I work with actors. Isabella Johnny, they said to me, she wants a body double. Donc c'est comme ça que je travaille avec les acteurs. Isabelle Adjani m'a demandé une doublure. For the new movie. I say, we use handcuffs, we don't use body doubles. Non, nous, je lui ai répondu, nous on utilise des menottes, on n'utilise pas de doublure. We don't work with, how do I work with actors? What is that? How do you work with your actors? How do you direct them? How do I Maybe it's the question for Shanyn. Yes, still open. Terry, that's my rich producer. Is that right? No, Terry better. Okay. Oui, c'est vrai, merci Thierry Luna qui est Capricci, qui est Capricci, there he is in the light. Look at him. le distributeur du film et grand ami. His new child, look at him.
He put out Go-Go Tales. He's putting out this film. He's helping me make Pasolini, so you'll never see that. He's going to help finance Pasolini. Unfortunately, the tickets in this theater are going to go up to €25. What? Comment Abel travaille comme réalisateur? Bon, il est très rapide, il est très vite, il est très intense et si if you don't give him what he wants, il connaît tout de suite ce qu'il faut faire pour to get what he wants. Excusez-moi, j'ai pas rêvé de parler en français tout de suite, mais c'est exactement ce qu'il veut. Oui, voilà, c'est ça. Mais il est très il te donne beaucoup de freedom avec des acteurs parce qu'il est d'habitude de travailler avec Julie Binoche, Harvey Keitel, Christopher Walken, tous les grandes stars qui travaillent avec le style d'acteur studio, c'est-à-dire que c'est vraiment, he wants the opinion of the actors, he wants you to consider the name of the actor, and it's amazing freedom, it's incredible liberty, mais c'est beaucoup de pression parce que chaque fois qu'il you do a take, how do you say? Vous faites une prise, il veut quelque chose de différent, même que ça marche, il veut quelque chose de différent, il dit tout le temps, mais ça marche, c'était bien, c'était super, c'était génial, mais tu sais qu'avec Keitel, il fait jamais la même chose. Oh non, Harvey Keitel, Christopher Walken, il fait jamais la même chose, mais il dit, mais je suis pas Christopher Walken. Et voilà, c'est beaucoup de pression parce qu'il est vraiment intense, il veut tout ce qu'il veut, et sinon, il va vraiment... tout ce qui arrive, voilà. Do you agree? I never argue with her. I've learned not to. I scream, but I don't argue. Dad, you have a question? Yeah, you have a question? You have a question? No. What were the questions? Okay, do you think... Okay, I hope it will be a real one. Je veux une question. Une vraie question. A little bit of you, okay. Okay, do you think this film could happen in New York only or in another place? Est-ce que vous pensez que ce film pourrait se passer que à New York ou est-ce que ça pourrait se passer autre part? Is it yeah, right. A B minus. Something could happen. You know, the thing is, this kind of film you could do like a series, like you could have like Forrest Whitaker and a girl in you know, Los Angeles, and maybe two guys in Barcelona or two girls in Shanghai. You know what I mean? Because the point of 444 is it's only 444 in New York. You know, in Paris, the world ends in the sunlight. Although I haven't seen the sun since I got here. Ça pourrait arriver en fait dans plusieurs endroits différents, ça pourrait être toute une série à Los Angeles, à Shanghai, etc. Parce que quand il est 4h44 à New York, il n'est pas forcément à la même heure à Paris. Now I understand the existential experience. You know, take away the sun and it puts a whole different slant on things. C'est vraiment une question existentielle parce que si tu enlèves le soleil, ça... Yeah, then add a shitload of rain. Then add a lot of rain. Alors tu rajoutes beaucoup de pluie. Right. A bunch of prick cab drivers. Et des chauffeurs de taxi. No, I actually love this town. Non mais j'adore cette ville. I mean, you know, I feel like I'm in New York. You know, this is the J'ai point. l'impression d'être à New York. Everybody's got the same attitude. Fuck you. Tout le monde a la même attitude. Va te faire foutre. Est-ce qu'il y a une dernière question pour profitez-en? Voilà, la dernière. Donc, mademoiselle d'abord. Can you tell us more about the film about Pasolini? What do you want to say about? Est-ce que vous pouvez nous en dire plus sur Pasolini? Let's go to the cafe and so. I can talk forever about it. You know, I mean, he's my man. He's like the great director, the great revolutionary.
pourrais en parler pour toujours, on devrait le faire autour d'un café, c'est le plus grand réalisateur. You know, a poet, an intellect, you know, C'est un a intellectuel, mind blower, you know, a mind blower. c'est un fou, un génie fou. You know, I mean, when he died, that was the end of Italy, man. That was Quand the il est end mort, of it. c'était la fin de l'Italie. You know, but he died because he saw all of that. I mean, he saw Berlusconi, he saw that whole situation. Mais il a vu cette situation et il est mort à cause de ça. But, you know, doing the research on it, there were two things that we were gonna do. Were, you know, the point is, did the fascists kill him or the communists kill him? Donc les fascistes l'ont tué ou les communistes l'ont tué. But, I mean, my research leads me to think that he killed himself, Mais d'après mes recherches, il s'est tué et il s'est suicidé. and that murder was like his last movie. Et ce meurtre était comme son dernier film. When you think about it, like after Salo, really, what movie are you gonna make? Mais quand vous y pensez, après, quand on a fait Salo, qu'est-ce qu'on peut faire après? And, you know, talking to some of his friends, of one of his friends, and in his writing, he was waiting for All Souls Day, November 1st, right? Halloween, November 1st, to land on a Sunday. Alors, d'après un de ses amis, j'ai parlé à un de ses amis, et il me disait qu'il attendait pour le 1er novembre d'être un dimanche, donc le soir d'Halloween. And he was going to do it in 1969, his friend told me. Il voulait faire ça en 69. But he missed his chance somehow. I think some complicated deal with Maria Callas, the opera singer. And, but the idea that this was his thing, you know, I mean, because his friends didn't investigate it, no one investigated this murder. Mais parce que personne n'a recherché, il n'y a pas eu d'enquête sur ce We're going to meurtre. finish in 1 second, but I'm really into this one. Because, you know, with these movies, you might just get a chance to talk about it. I might not be able to make it, so I might as well talk about it. And, you know, Moravia, Bertolucci, his actors, nobody ran up and said, who killed our buddy, you know? It was like these guys already knew what happened. And it certainly wasn't that kid they said, you know. One kid wasn't good. This guy was a tough dude, man. This guy was a soccer player, strong, you know, he was a bad little guy, you know. Mais tout le monde, tous ses amis ne se sont jamais demandé mais qui l'a tué. Je veux dire, cet enfant, c'était un vrai mauvais garçon. You know, a communist who believed in, who was against abortion, you know, lived with his fucking mother. I mean, come on. I mean, the guy at 11 o'clock every night of every day. No, Sundays, Sunday was his day off. Otherwise, every night, 11 o'clock, this guy would be going to the train station. When the train station in Rome was a funky, funky place, you know. Lui, tous les soirs, tous les jours, sauf le dimanche, s'il se reposait, à 11h, il allait à la gare, parce qu'il se passait à cette époque-là, c'était funky. And the stories of what he did in New York, I mean, forget what he did in New York. I mean, okay, it's the last thing, then we'll split. I mean, they had a night for him at the Museum of Modern Art. Okay? Imagine this. Il y avait une nuit pour lui au MoMA à New York. I mean, imagine if I did something like this, okay? He shows up, he stays for 15 minutes. Il arrive, il attend pendant 15 minutes. This is the Museum of Modern Art, black tie, all this bullshit. He stays for 15 minutes. C'est le MoMA, il y a plein de gens en costume, et lui, il reste que pour 15 And minutes. off he goes to Harlem. Harlem, man, 1969, fucking Harlem. Et en 69, il se barre au bout de 15 minutes et il va à Harlem. Looking to pick up young guys. Et il cherchait des jeunes garçons. I mean, you don't even know from gay guys in Harlem. You know what I mean? Imagine this little Italian guy in the middle of Harlem in 1969 looking to pick up young guys. Mais imaginez en 69 un petit Italien qui est au milieu de Harlem et qui est là pour chercher des jeunes homosexuels à ramener chez lui. I mean, it's the kind of film I want to make. C'est le genre de film que je veux faire. And Defoe is going to play Peston. And Terry is going to finance, and no, he's going to produce the film. Et Willem Dafoe va jouer Pasolini et Thierry va... Et on le verra ici au Nouveau Latina dans quelques années. Voilà. Merci infiniment. Voilà. On peut se retrouver à l'extérieur.
Merci encore avec Ferrara et Shanyn pour ce film et ce très beau moment. Et bravo à Célia pour la traduction. Hein. Voilà. All right, guys. All right, good.